Sore, karya burung gereja. Ada yang berbeda dari senja di pantai ini, yaitu ketiadaanmu. Kau tidak pernah hilang, hanya saja kau tak datang, memenuhi undangan hatiku yang jatuh dalam lingkaran bernama sunyi. Mungkin lain kali kata debur ombak itu. Mungkin ia benar, kau tak selamanya bernafas di langkahku. Suatu hari nanti aku akan kembali ke sini, mengisi tepi pantai dengan jejak dan membiarkannya hilang di telan ombak bersamamu yang akan mengisi masa tuaku. Yogyakarta, 6 Juli 2019.